Los tsev, los tsev. Ua nyab thiab nraug vauv los txog tsev tom no na, los txog tsev niam txiv tom no lawm. Hnub no ces los xaus tshoob, los xaus tshoob los pem Mej Koob ntawm cov kwv tij Hmoob Yaj tsev no ces peb yuav pais tsev, peb yuav pais tsev Npauj Piab na. Ces noj mov ua rooj mov tiam Mej Koob. Lub no los tias niam koj kaus los tias tau neb los tias peb tij peb nkawm, peb niam peb txiv los tias peb tub peb ki, nej qeb li tsuv ntsuas los tias cuaj txwm tib nyab kaum txwm tub se, cuaj txwm iav ntsab yim txwm iav ntev los mus cob nkaus rau neb los tias ua tub ua nyab, los tias niam koj kaus los tias rau neb los tias peb nyiaj peb txiaj, los tias cuaj txwm tib nyab yim txwm tub se los mus cob nkaus rau neb ua tub ua nyab, neb cov niam koj kaus los tias coj mus rau neb peb tij peb tub peb ki, kom nyob los tias vam li ntws li xub ntab zoo li ntws xub mus, ua neej nyob kom tshav ntuj tuaj los tuaj puv lug no na mog. Es cob nkaus rau neb ua tub ua nyab, koj mas lawm txiv lawm dab tsi mas tas peb yam tuaj no ces koj yog kwv no sab, txaj ces neb ob tug txiv na, neb coj mus ces neb mus ua rau neb thiaj txaj tsis khi li lawm, ces neb muab nqa pais tsev luaj lawm. Ho yog tias mus txog pem sab pem ces neb tias nthuav rau lub no ces neb nthuav kiag ces neb ob tug niam txiv sib khawm xwb pwg os, sib khawm xwb pwg nqo ces neb nthuav kiag ces neb roos kiag ces li ntawd ces pais tsev los laib lawm no xwb mas ces xab leb lawm no. Ces xaus tshoob xaus kos tiav li no, tiav li no ces peb yuav pais tsev na. Niam txiv kwv tij neej tsa, tus tau pom txiv neej yawg me los kuj pom, ho tus tsis tau pom los yeej tsis tau pom thiab yom. Ib tug thaij duab zom zaws na, ib tug sib pab thaij duab zom zaws nrog txiv neej yawg me. Thaij ntawm no lawm, khos xas nas lawm. Video. Tam sim no na, video los, wb tab tom yuav pais ntsib cov hluas nkauj tsib xyoos, wb tsam nim no wb ho vau thiab. Wb tseem tab tom tshee tshee na, tam sim no na yog ntsib cov hluas nkauj 15 xyoos tab sis mas yog los yog nyab xwb, los yog nyab, wb tseem tab tom tshee tshee, yuav los ua wb tus nyab xwb, wb tsis tshee mus no. Tab sis mas lam dag xwb na, hnub no kaj zoo yog txiv tub ib leeg nyob ib qho, peb sib ntsib sib pom hais tias yog txiv yog tub. Hnub no txiv yog tus tub ua nyab tuaj txog peb lub zos Ceev Xam, Xais na, ces kuj hais tias tuaj muaj tshuaj hais tias kom peb pab tes pab taw, pab dag pab zog, pab tau, hais tias tuaj tau tub tau nyab, rov qab los txog vaj txog tsev lawm, kom txiv yawg Kuam Neeb yog rov qab mus kom txog vaj txog tsev, mus dawb kom mus zoo, mus dawb kom mus kaj, kom mus txog vaj txog tsev, mus kom ces no lawm yav tom ntej, los tias kom vam mus li xub ntab nroo ntws xwm xwb mus, ua neej kom tshav ntuj tub qus lug. Peb Hmoob Ntxoog mas hais tias tshav ntuj tub qus lug no, tshav ntuj nrig thiab tshav ntuj nrig na, hais lus quas tseem li ntawd na. Hnub no kuv tuaj tso tshoob tso kos rau cov kwv tij nyob rau tom vaj Hmoob Muas no. Hauv no yog tiv vam Hmoob tsev, tab sis kuv cov kwv tij, kuv cov tub, kuv cov xeeb ntxwv tag mas lawv coj kuv hais lawv cav kuv thoob kuv no yog kuv pom ces peb twb pab kuv tshab kawg na. Thaum lub hauv paus muam txiv los tag lub ntsws, no yog tus xeeb ntxwv yog tus tub ua vaj tsav no na, yog tus pab lub tshoob lub kos ces qhov sib qhov hnyav ces yog pw tag nrho rau tus tub no no na, tus tub vaj tsav no. Li ntawd ntsib dua. Hnub no ces peb sawv kev pais tsev no, peb los tiam yeej koob tag ces peb pais tsev muaj puag npaum kiab. Ces peb tu khoom, cov khoom no, cov no khoom fij cuam, khoom fij cuam tau ntau kawg. Ces muab cov ceem ces yuav muab ib co xa faj hum a lus ces peb tsheb ntim tsis tas ces muab ib co rau tsheb ces ib co faj, muab cov sib faj, muab cov hnyav thauj mus nrog peb cov tsheb pais. Khub ntau lawm, khub ntau kawg. Kuj yog lauj kaub tas tias kuj laib ntau kawg. Lub ko zoo loj. Muab rau wb los. Ua tsaug. Ntawd tso ntawd na. No ces no nyab muab ob lub tog ncoo thiab ob lub khub no rau wb. Ces raws rau saum tsheb. No muaj thoob thiab. Los, yog li mas yeej yuav raws thiab ntim puas tas. Yog tas los. Ces raws coj mus nrog saum tsheb. Ua nej tsis raws hnab es lub kaub tais diav ntawd ua ntej tso, tsam peb tsis tas thiaj li. Hnab hnyav hnyav, hnab ntawm koj hnab hnyav tshaj plaws. Thiab yog yuav faj los mus txog puag pem mam faj pem los laiv, wb thauj mus txog puag pem tab thau mam faj os. Cov puv tsheb thiab os. Yog lub dab lam ntev lub no mas yom, tsis txhawj li. Yog koj. Coj kom qhov tsam ib chim ces ya. Tseem zoj tsheb os, tseem zoj tsheb rau saum no ha. Yog pais laib ces mam nug lawv tias seb puas yog lauj kaub. Zoj khoom, zoj khoom thauj pais npaub kiaub. Nyob tsam khi rau tus tes koj. Cov zoo rov qab mas pab saib. No ces zoj, muab cov khoom zoj tas seb thauj puas laib, thauj tsis tau ces tseem li cas ces mam li muab coj nkawd faj. Lub tsheb ces yog wb txiv yawg lub ces Ab Pim nkawd tuaj txog Xa Vam ces nkawd tuaj tsis tau tsheb loj ces nkawd caij qiv peb txiv yawg lub tuaj. Ces tib no niam tais yawm txiv ho fij cuam ib lub tsheb cav rau nkawd ces nkawd caij nkawd lub ces wb lub ces muab thauj pais tsev xwb. Muab tsaws rau saum tsheb thauj pais. Ces nkawd caij nkawd lub xwb, nkawd tsis caij wb lub lawm. Muab zoj rau saum no ces thauj pais thaj khoom. No ces peb yuav mus tsev, peb mus tsev, wb mus Xa Vam ho, wb lub tsheb no mus Xa Vam, ho lub tom no yuav pais Npauj Kaub. Peb pais tsev, peb tuaj ua tshoob tiav tas ces peb pais tsev lawm. No ces yuav sib ncaim ces sib nco ces tham pem. Kuv yog tias peb ho tuaj ris ze pem ci tuaj ze no peb yuav tuav los. Txiv ob hais. Peb yuav sawv kev pais lauj. Koj cov kho kho siab kawg thiab. Nkawd pais ua ntej os, nkawd caij tsheb cav, nkawd mus kho tsheb, nkawd mus ua ntej. Pais lauj, peb yuav mus tsev lauj. Peb pais tsev tuaj noj tshoob puag nram Vias Thoos, Naj Yab sab Lav Xaus, peb pais tsev lawm. Lub no yog kuv tus thaub ib lub. Thaub ib lub no. Peb pais. tsev, peb tuaj noj tshoob ces peb hnub no ces peb rov qab, hnub no hnub xiab rau peb rov qab pem tsev. Ob tug caij tsheb cav pem no yog Nkauj Nyab nrog vauv na. Txog Npauj Kaub, tsis kam caij tsheb loj li. Kam caij tsheb loj qaug qaug ces nyab caij tsheb cav ces caij tsheb cav xwb. Ces peb pais tsev lauj, kho siab kawg li. Los txog qab dab xis no, ces peb los so noj su tso. Ntim mov los, ntim mov los. So noj su no. So noj su ntawm lub tsev no, lub tsev qub peb tuaj peb noj na. Nqa dej, nqa mov, nqa tais, nqa diav los noj mov. Los noj mov noj su ces yuav pais tsev lawm, yuav sib ncaim lawm. Daim niag ntaub txaij txaij los nyob kawg kuv twb muab pov saum tsheb. Ho daim lev neb daim kuv twb muab pov rau lub tod. Thauj daim ntaub txaij txaij. Cov diav hauv lub thoob thiab. Cov diav hnub ib peb noj. Peb noj mov ntawm lub tsev qub hnub ib peb tuaj noj. Kuv tus nus nkawd tseem los ua tsheb ntxeev nram qab ke. Nkawd mus puas deb nram qab ke? Mus puas deb nram qab ke a? Ntawd yuav cas pais txog Npauj Kaub os. Yog sib hloov tsav. Kwv loo dhau, kwv dhau kiag, ntiab dhau plaws. Yog muaj qaib, muaj nqaij, ib tug qaib ntxim suab, ib co nqaij npua, ib co nqaij npua, ib co khiav. Ib tug no, ib tug qaib, ob tug qaib, peb tug, peb tug, peb dab di nkawd ua ntej ces peb noj ob tug tseg ib tug rau nkawd. Nkawd caij tsheb cav nkawd, tsam nkawd mus ua qeeb no ces nkawd pais ua ntej. Tsam li yus saib tsis tshua nyiam pes tsawg. Muab ntsev, muab ntsev twb ntim ib qho ntsev. Lam noj lam peb thauj tsheb. Zaug koj qhuab nab qhuab tag. Luag. Nrog peb noj mov. Pluas no yog pluas xam mab kis xub thaib na. Noj no tas ces nyias sib ncaim nyias. Los nrog peb noj.